Из мел кхайкабе йиш йолаш ба бац аьнна, цу вопроса. Хьажал са жайна тӀа. Веннача сага мел дӀакхоачий яхар. Веннача саго, дийна волча саго хьаяьча Ӏамала. Балар аз аьнна, кхайкабе йиш йолаш ба. Балар аз аьнна, оалий, дийнача саго хьаяь йола Ӏамал цунга дӀакхоачий, мала хӀама цунга дӀакхоачий. Ер жай яздаьр Ибн Къаййим ва. Ибн Къаййим Джавзи, «Рухь» яхаш да ер жай. Укхо укх метташка, именно цу байнача наха хоттаденна хӀама: في إثبات وصول ثواب الصدقة إلى الميت. СагӀах долаш дола хӀама, сагӀа даьккхача цунах маьл цу веннача сагага дӀакхачар аьнна посол даьд укхо, Ибн Къаййима. Укхо йоах: وأما وصول ثواب الصدقة ففي الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها. Из сагӀан маьл дӀакхоачаш хилара-м, йоах, цу веннача сагага сагӀан маьл дӀакхоачаш хилара-м, Бухари, Муслима шинне хьадис да хьона, йоах, цу Ӏайшатах дийца, Даьла раьза хилва цунна: أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьа къонах вера пайхамар волча. فقال: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьлар цо, йоах, пайхамарга: إن أمي افتلتت نفسها, са нана еннай, ولم توص, васкет даь дац цо, ер хӀама де сона аьнна васкет даь дац цо, وأظنها, сона мотт, аьлар цо, йоах, لو تكلمت تصدقت. Цо нагахьа санна къамаьл деш хилча-м, сагӀа лургдар цо, цо къамаьл деш хилча сагӀа лиаддар цо. أفلها أجر إن تصدقت عنها؟ Аз цунна тӀера сагӀа лой, цу сагӀий маьл дӀакхоачаргбий цунга, цунах маьл хургбий цунна аьнна аьнначул тӀехьагӀа, قال, Элчано: نعم, хургба цунна маьл, аьлар, йоах. Бухари, Муслима хьадис да хьона из. وفي صحيح البخاري, иштта Бухарийчун хьадис, цун сахьихь, Бухари, Сахьихь аль-Бухари дий, цу тӀа цхьаькха хьадис да, عن عبد الله ابن عباس, Ӏаббаса воӀ Ӏабдуллахьа дийца, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена, أن سعد بن عبادة, Ӏубада воӀ СаӀд вий, из توفيت أمه وهو غائب عنها, из цун ший наннехера гаьна волаш, цун нана елар, йоах, цу СаӀда нана елар, йоах. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча вера из, йоах. فقال: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьлар цо, йоах, пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, إن أمي توفيت وأنا غائب عنها, со гаьна волаш са нана еннай аьнна, аьлар цо, йоах. فهل ينفعها إن تصدقت عنها؟ Нагахьа санна аз цунна тӀера сагӀа лой, цу сагӀано цунна пайда кхоачаргбий цунга, цунах маьл кхоачаргбий цунга, аьлар цо, йоах. قال: نعم, Элчано кхоачаргба, аьлар, йоах. ТӀаккха Бухари хьадис да ер, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха дукха хьадисаш доагӀа, именно укхо доаладаьд из, дукха хьадисаш доагӀа: من مات فعليه صيام فليصم عنه وليه. Саг венначул тӀехьагӀа цунна тӀехьа нагахьа санна марха хинна дале, цунна тӀера марха хьакхоабалда, цунна тӀера марха хьакхоабалда цунна висача саго, аьннад пайхамаро. ТӀаккха иштта хьажол, цу веннача сага пайда, цо кхаьбача мархана, цо кхаьбача мархана, цо даьча хьажолах из пайда, цо хьаяь йола Ӏамал цу веннача сага дӀакхоачаш хилара хьадисаш да уж. Марха тӀадолаш саг волаш, цунна тӀера марха хьакхоабалда аьнна Элчано аьлча, عليه الصلاة والسلام. Ер «فقه الإسلام وأدلته», ВахӀбату Зухьайличо яздаь жай да. ВахӀбату Зухьайли Ӏаламнаха вовз, малув хов наха. Ер Сирера Ӏалам саг ва, чӀоагӀа воккха Ӏалам саг ва, дукха Ӏилманца болх баь саг ва, именно цӀи йоаккхаш сага маьл дӀабала йиш йий веннача сага, укхунна балар аз аьнна ала йиш йий дийнача саго. Из ма дий, хьахетар деций? Ӏа яхар веннача сага маьл кхоачаргбий яхац Ӏа? Балар ала йиш йолаш дий, балар. ХӀа, балар аз аьнна ала йиш йолаш. Вот, сайгара балар аз ала йиш йолаш дий Ӏа. ТӀаккха цо йоах. بسم الله الرحمن الرحيم. Со журналист хетац. Ер хьажал. Ер къамаьл хьадар ВахӀбату Зухьайли ва хьона. Амма яхий хьанца хьай кӀаьнк даьх Ӏа цо. Хьо малув из маьл бала, из венна ма веннавий, Ӏа мишта лу цунна маьл? Хьога ба уж маьлаш дӀа-хьа бекъа, дӀа бала, хьабалар аз аьнна, хьо малув яхий Ӏа? ВахӀбату Зухьайли ва хьона ер къамаьл хьадеш вар, хьажал. Укхо йоах: ويستحب, суннат да, للزائر, зерате вахача сага, кашамашка байнача наха зерате вахача сага, أن يقرأ سورة يس, Ясин яхаш долаш дола сурат дешар суннат да, йоах цо. لما ورد عن أنس أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла салам хилда цунна, Элчано аьннад аьнна, Анаса аьнна къамаьл бахьан долаш. Пайхамаро аьннад аьнна, Анаса аьннад: من دخل المقابر فقرأ يس, кашамашка ваха Ясин дийша волаш вола саг, أي وأهدى ثوابها للأموات, байнача наха цу Ясинах болаш бола маьл байнача наха дӀабенна волаш вола саг, خفف الله عنهم يومئذ, цу дийнахьа Дала царна бала байбу, аьннад йоах пайхамаро. وكان له بعدد ما فيها حسنات, цу Ясин чухь мел долаш дола хьуруфаш дагардалара боараме Дала цунна дикаш язду, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ер хьадис даӀиф да йоах укхо. Хьадис даӀиф хилча, даӀиф хьадисага царна фадаил аӀмалашкахь леладе йиш йолаш да. ЗаӀиф хьадис яхар недостоверный яхар дац, гӀазкхий меттала вай йоахаш дола переводаш яц цун. Недостоверный яхар дац из. Хьадис кхаь тайпара да: сахьихӀи, хьасани, даӀифи. Цу хьасан дарже хьал ца кхоачаш, из хьадис дийца волаш вола саг, цун память хӀама хала ма еззара чӀоагӀа йолаш вац, кӀеззига дицлуш хила тарлуш ва из. Цудухьа заӀиф хьадис фадаил аӀмалашкахь дика хӀама де, масала, Къуръан деша, маьл кхайкабе, марха кхаба, цу мо хӀамашкахь даӀиф хьадис леладе йиш йолаш хилара берригаш Ӏаламнаха барт тайнаб. ТӀаккха хьажал, дӀахо йоах шийгара, йоах Вахбат Зухьайлис: ويقرأ أيضا من القرآن ما تيسر له. Шийна ховчох, дий хьона, Къуръан дешаргда цо дӀахо цу кашамашка. من الفاتحة, Фатихьат, وأول البقرة إلى المفلحون, алиф лам мим Ӏоволавенна Бакъарат сурат Муфлихьун кхаччалца. وآية الكرسي, Аятул-Курси ешаргья цо. وآمن الرسول, آمن الرسول яха Бакъарат сурат чакхдоалача бешка из аят дешаргда цо. وتبارك الملك, Суратул-Мулк дешаргда цо. وسورة التكاثر, ألهاكم التكاثر яха сурат дешаргда цо. والإخلاص, Суратул-Ихлас дий, из дешаргда цо. 12 مرة أو 11 مرة أو سبعا أو ثلاثا, е 12-ца, е 11-ца, е ворхӀаца, е кхозза. والمعوذتين ثلاث مرات, кхозза قل أعوذ برب الفلق, кхозза قل أعوذ برب الناس дешаргда цо. ثم يقول, тӀаккха аргда цо: اللهم أوصل ثواب ما قرأناه إلى فلان أو إليهم. Везан Даьла, оаха дийшача Къуръана аятах баьнна болаш бола маьл дӀакхоачашбе Ӏа хьанехк даьчунга, е царга, аьле, цӀераш яхе, маьл дӀакхайкабаргба Ӏа, йоах цо. وروى الدارقطني, дийцад: من مر على المقابر, кашамашта йисте дӀаводаш волаш вола саг, فقرأ قل هو الله أحد 11 مرة, 11-ца цо قل هو الله أحد яха сурат дийше, ثم وهب أجرها للأموات, байнача наха цо цун маьл дӀалой, أعطي من الأجر بعدد الأموات, цу чу боахкаш болаш бола байна нах дагардалара боараме Дала йоал лургья цунна, аьннад Даракъутничо. Ер къамаьл хьадеш вар Вахбат Зухьайли ва, فقه الإسلام وأدلته яхача жайна чу. ТӀаккха ер хьашият да ер Ибн Ӏабидина, Абу Хьанифат мазхӀаба Ӏалам саг ва ер. Цо цунах лаьца фусул даьд. Хьажал. مطلب في إهداء ثواب الأعمال للغير. Ӏамал хьаяьчул тӀехьагӀа саго, цхьа саго дика Ӏамал яьчул тӀехьагӀа, цу Ӏамалах болаш бола маьл кхыча сага дӀабалар аьнна, кхыча сага балар аьнна, цунах фусул даьд цо. سواء كانت صلاة أو صوما, хьажал, بعبادة ما, хьал шархь дер укхо ӀотӀаяь цун. Хьажал, سواء كانت صلاة أو صوما أو صدقة أو قراءة أو ذكرا أو طوافا أو حجا أو عمرة أو غير ذلك. Бе дац хьона, йоах цо, ламаз дале а, марха дале а, сагӀа дале а, Къуръан дешар дале а, Даьла хьоахавар дале а, тӀаваф дар дале а, хьажол дар дале а, Ӏумрат дар дале а, е кхыдолаш дола хӀама дале а, من زيارة قبور الأنبياء عليهم الصلاة والسلام والشهداء والأولياء والصالحين وتكفين الموتى وجميع أنواع البر. Бе дац хьона, йоах цо, е пайхамарашта зерате ваха вале, е гӀазоташта зерате ваха вале, е овлияашта зерате ваха вале, е солихьинашта зерате ваха вале, е венна сага мерчи дела дале, моллагӀа тайпара дика хӀамаш хьадаргахьа, дика хӀамаш хьадаргахьа цо хӀама даьчул тӀехьагӀа, أن ينوي لجميع المؤمنين والمؤمنات لأنها تصل إليهم ولا ينقص من أجره شيئا. Кхыболаш болча наха из маьл дӀабалалуш я цо, йоах, цо дӀабенна болаш, цо хьадаь долаш дола хӀама эшаденна доацаш, цо хьадаьча тайпара цу байначарна цунах маьл кхоачаргба, йоах цо. Кхийтарий хьо, Ибн Ӏабидин ва ер къамаьл хьадеш вар. ТӀаккха укх Ӏаламнаха хьадеш дола къамаьл, тӀаккха цар хьадеш дола къамаьл духьалде, хьо а малув, со а малув, кхывар а малув. Цар йоах из маьл бала мегаргба. Кхийтарий хьо? Да, Аллах садул, Даьла раьза.